بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Suratul An'am, 152 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولا تقربوا مال اليتيم. Allaye hoódde tuáñra yetimor malor korib óddo noóiyo, hañsé óddo nozaiyó. إلا بالتي هي أحسن, illa ek bicí bálai torikar sáñte, sobse bicí cúndor bála torika loiyaré. حتى يبلغ أشده, yahá tok ke sókto balek ówa foijjonto. Yáni yetim híba zodi bulugor mazé foóñiccé goi de óile, balek óiye de óile, bála gorí akól zodi borpur akól óiye de óile, akól solim óiye de óile, tóile e yetimor mal yetimoré di félo. Yahá tok ke balek ówa foijjonto yetimor maloré saásita goró, bálai torika loi yetimor malor hañsé uddúa nozaiyó, korib uddúa noóiyo. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Ar kail adde, falda adde, cérire insáfor sáñte fura fura goríyaré mafiyaré do. Ó bái ókkol, ziín aijja añárar somajor mazé añára Allaré mani buli hoói, lekin añára falda mari. Lekin añára ki gorí? Mafzubor mazé bec kom goríyaré di. Allaye ki hoór? وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Tuáñra falda adde céri ókkolóre insáfor sáñte fura fura goríyaré mafiyaré do. لا نكلف نفسا إلا وسعها. Allaye hoódde aññí honó nofsóre tokolif nodi, illa nofsóye zeddúr wosaát raké, heddúr aññí tokolif dide. وإذا قلتم فاعدلوا. Ar Allaye hoódde zettót mazé tuáñra honó hotá hoibá, فاعدلوا, tuáñra adol goró, insáf goríyaré hoó, adol goró. ولو كان ذا قربى, zodiyó tuáñr koribi rictadar ódde óileyó, tuáñr koribi rictadar, tuáñr bái ók, tuáñr bóin ók, tuáñr baf ók, tuáñr dase koribi rictadar ódde óileyó, tuñí ki goró? Adol goró, insáf goró. وبعهد الله أوفوا. Ar Allar ahádore fura goró. Allar loiyaré ze ekkán ahád asé, Allar ahád yíanoré ki goró? Fura goró. ذلكم وصاكم به. Yían tuáñráre wosiyot gorá zar, nosiyot gorá zar. Ó báiyain ókkol, Allaye añáráre kiyór nosiyot gorédde? Allar loiyaré añárar loi ze ekkán ahád accíl, ألست بربكم, ki mui tuáñrar Rob noó né? Ó báiyain ókkol, añára Allar loiyaré ekrar goijjí, قالوا بلى, yá Allah, tui añárar Rob no kiyólla óito? Tóile añára ze ekkán Allar loiyaré ahád goijjí, Allaye añárar loi ze ekkán ahád goijjé, Allaye hoódde, وبعهد الله أوفوا, tuáñra Allar ahádore fura goró. Ó báiyain, Allaye hoódde, ذلكم وصاكم به, e yíanor sáñte tuáñráre wosiyot gorá zar, Allar ahádore fura goríballa, لعلكم تذكرون, táke tuáñra nosíhotoré loi faro fán, nosíhot loibólla. E zikir ibá, Allar zikir ibá loibólla. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Allaye hoódde, وأن هذا, e Kuran ibáya, Ibá óiye dé صراطي مستقيما, mor siratul mustakim. E Kuran ibá óiye dé mor siratul mustakim. فاتبعوه, e siratul mustakim ibár tuáñra ittiba goró. ولا تتبعوا السبل, sabilor jama subul, sabil e Kuran ibá, subul Kuran ibá baade aró zedúggún kitab ókkol duniyair mazé asé, iín beggúlun subul. Allaye hoódde, ولا تتبعوا السبل, subul ókkolor ittiba nogoijjó. Allar kitab ibá baade oinno kitabor ittiba nogoijjó, oinno sabil ókkolor ittiba nogoijjó. Zodi oinno subul ókkolor ittiba goródde óile, فتفرق بكم عن سبيله, tuáñrare Allar rasta, Allar sabil, Kuran ibáttun firka firkar mazé gorí felaibó. Tóile aijja Allar kitabottún niyoli manúic ókkol duniyair mazé onora dekí, dekór báiyain ókkol. Kuran ibáttun niyoli manúic ókkol firka firkar mazé fori giyé goi, firka wariyotor mazé ói giyé goi. Allaye hoódde tuáñra Allar kitab ibá baade oinno subul ókkolor zodi ittiba goródde óile, tuáñrare Allar sabil, Allar Kuran ibáttun firka firkar mazé gorí di felaibó. ذلكم وصاكم به. E yiánor sáñte tuáñrare wosiyot gorá zar. Yáni Allar kitab ibár ittiba goró, Allar kitab, Allar sabil ibár ittiba goró, ibá baade oinno subul ókkol, oinno kitab ókkolor ittiba nogoijjó, oinno subul ókkolor ittiba nogoijjó. Yiánor sáñte tuáñrare wosiyot gorá zar, لعلكم تتقون, táke tuáñra taqwa ektiyar gorí faro fán, Allalla muttaki boni faro fán, Allar hotá mani faro fán. ثم آتينا موسى الكتاب تماما. Fitin Allaye hoódde ki añí Musare kitab diyí, zibá tamam goijjá. Zibá furafuri tamam goijjá. على الذي, ó maincór uore, أحسن, ze maincé Allar kitab híbattún hedayot ókkolóre loi loiyaré soler. Ze maincé Allar hotá iínore maniyaré, Allar hotá iínottún maniyaré, hedayot loiyaré solibó. وتفصيلا, ar de asé tofsil goijjá, kitab híbar mazé kúli kúli boyan goijjá. لكل شيء, hár cisor, hár cisore Allaye kúliyaré boyan goijjé. وهدى, ar kitab híba hedayot. Allaye hedayot banaiyaré diyé. ورحمة, ar rahámot. Allar kitab híbare hedayotor kitab banailé óile Allaye rahám goríbo. Ar rahámot. لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Táke hítara, hítarar Robor loiyaré mulakat gorá foribó dé, yiánor sáñte iman aníbolla. وهذا كتاب أنزلناه مبارك. Musar kitab ibár hotá hoónor baade Allaye ki hoór? وهذا, e Kuran ibá. وهذا ismu ishara. Allaye e Kuran ibár hotá hoór. E kitab ibáya, وهذا كتاب أنزلناه. E kitab ibá endilla uggúa kitab zibáre añí nazel goijjí, مبارك, bicí baborkot wala kitab. E Kuran ibá. فاتبعوه, tuáñra e Kuran ibár ittiba goró. Ó báiyain ókkol, Allaye ki hoódde? E Kuran ibá añí nazel goijjí dé bicí baborkot wala kitab. Tuáñra فاتبعوه, e kitab ibár ittiba goró. واتقوا, ar Allaré dhoró, Allalla taqwa ektiyar goró. لعلكم ترحمون, táke tuáñrare rahám gorá zaibó. Zodi Allar kitab ibár ittiba goródde óile, ibár fisé fisé solódde óile, táke tuáñrare ki gorá zaibó? Rahám gorá zaibó. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا. Ar zodi tuáñra kitab ibár ittiba nogoródde óile, tóile tuáñra e hotá hoibáya. أن تقولوا, tuáñra hotá yián hoibá, إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا, añárar agottún duwá taifar uore kitab nazel gorá gil. وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Añára hé kitabor derasa gorónottún añára gafel accílam, tuáñra hotá yián hoibá. أو تقولوا, yátoba tuáñra e hotá hoibá, لو أنا أنزل علينا الكتاب, zodi añárar uore kitabore nazel gorá zaito, لكنا أهدى منهم, añára hítarattún aró hedayot wala bonitam, kitabottú hedayot loiyaré soltam. Tóile tuáñrattí hotá hín hoó noforé fán, ehón ki? فقد جاءكم بينة من ربكم. Becók tuáñrar hañsé tuáñrar Robor torfóttun bayyina aigiyé goi, e Qurán ibá aigiyé goi, وهدى ورحمة, e Qurán ibá óiye de hedayot, e bayyina ibá óiye de hedayotor kitab, ورحمة, ar rahámot. Tuáñra Allar kitab ibáre zodi hedayotor kitab banai loódde óile, inti hedayotor ayat ókkol buzí buzí loódde óile, Allaye tuáñrare rahám goríbo, ibá rahámotor kitab, ibá rahámot banai diya giyé de. Tóile Allaye ki hoór sóo báiyain ókkol ehá. Allaye hoódde, فمن أظلم ممن كذب بآيات الله. Uitattín aró boro zalem hon no óit fare, ze Allar ayatore misá banai de, Allar ayat, e Qurán ibáre misá banai de. Allaye hoódde, وصدف عنها. Allar kitab ibáttun ar ki goré? Ruké, maincóre Allar kitab ibáttun ruké. Allaye hoódde, سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا. Ankorib aññí jaza diyum, bodola diyum, ó manúic ókkolore, ze manúic ókkole añár ayatottún ruké. سوء العذاب, bicí bura azabor bodola diyum. بما كانوا يصدفون. E híte ziín Allar ayatottún, Allar kitabottún manúic ókkolore ruikké hé hotálla. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. Allaye hoódde, هل ينظرون, ítara entezar nogorér. E kitab ibár uore iman nuaníyare ítara ze eggúa entezar gorér. هل ينظرون, ki ítara entezar nogorér, إلا أن تأتيهم الملائكة, illa hítarar hañsé malaika aibólla entezar gorédde, أو يأتي ربك, yátoba tuáñr Rob aibólla entezar gorédde, أو يأتي بعض آيات ربك, yátoba tuáñr Robor baás ayat aibólla, yáni tuáñr Robor baás ayat mani baás azab, azab aibólla entezar gorédde. Allaye hoódde, يوم يأتي بعض آيات ربك, zedin tuáñr Robor baás ayat, azab aái zaibogói, Allar azab zedin aái zaibogói, لا ينفع نفسا إيمانها, tóile hédin Allar azaboré dekíyaré nofsóye zodi iman anédde óile, hé nofsór iman anáye honó faida nodibó. Ó báiyain ókkol, azab aibár age iman anó. Kiyá? Nofsóye azab dekí baade, azab aái baade zodi iman anédde óile, hé nofsór híanor iman anáye honó faida nodibó. لم تكن آمنت من قبل أو لم تكن آمنت من قبل، لم تكن آمنت من قبل. Híte yar age iman no ane, híte iman no ane, أو كسبت في إيمانها خيرا, yátoba híte hítar imanor mazé honó bálair kosob no goré. Híte hítar imanor mazé honókkan bálair kosob no goré, azab aibár agottún. Hé hotálla, hé nofsóye azab dekíyaré zodi iman anédde óile, honó faida no dibó, ó báiyain. قل انتظروا, Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí manúic iínoré hoói do, tuáñra entezar goró. إنا منتظرون, aññí yó entezar gorír. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Allaye hoódde hámaha, ó manúic, ze manúic ókkolé فرقوا دينهم, hítarar dinoré firka firkar mazé banai félaiyé. Dinoré firka firkar mazé banaiyé. Allar kitab ibáttu niyóli tará firka firkar mazé óigiyé goi. Allaye hoódde, وكانوا شيعا, e manúic iín óiye dé cíya cíya. Ziíne dinoré, hítarar dinoré firka firka banai félaiyé, Allaye hoódde itará óiye dé cíya manúic iín. لست منهم في شيء. Allaye hoódde, ai nobi, tuñí hítarar bútottún firka wariyot e ziín boinné, iínottún شيئا no tuñí noó. لست منهم في شيء. Tuñí hítarar bútottún شيئا no noó. شيئا no, tuñí hítarar bútottún noó. إنما أمرهم إلى الله. Ó báiyain ókkol, Allaye ki hoódde, ekmattoro hítarar amor, hítarar fáisala Allar mikká, hítarar amor Allar mikká. Tóile ehón toó zedúkkun duniyair mazé firka boni giyé goi, fottí firkaye hoódde añára Rosúloré mani, fottí firkaye hoódde añára Rosúl mani, añára Rosúloré ador gorí. Ehón Allaye hoódde, nobiré hoódde ki tuñí e firka ókkolór bútottu noó شيئا no. لست منهم في شيء, شيئا no, tuñí hítarar bútottu noó. إنما أمرهم إلى الله, ekmattoro amor hítarar fáisala Allar mikká. ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون, fitin hítararé hóbor diya zaibou, tará ziín amol ókkol goijjíl, ze ham ókkol goijjíl. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ze hásana loiyaré aibóu, Allar kitab ibárttún hedayot loiyaré, Allar hotá iínoré maniyaré, hásana loiyaré aibóu, hásana loiyaré aibóu, Allaye hoódde فله, e manúic híinolla عشر أمثالها, 10 dhabol, 10 dhabol, 10 mesal hítaralla. 10 gunná mesal hítararé diya zaibou, 10 gunná. Ze hásana goijjé, hásana híinor 10 gunná diya zaibou, 10 dhabol diya zaibou. ومن جاء بالسيئة, ze sayyi'a loiyaré aibóu, cirik goríyaré aibóu, فلا يجزى, hítararé joza diya nozaibóu, إلا مثلها, illa zeddúror mesal híte sayyi'a goijjé, héddúror mesal hítare joza diya zaibou, bodola diya zaibou. وهم لا يظلمون, hítararé zulum gorá nozaibou. Ó báiyain ókkol, abe ehón Allah subhanahu wa ta'ala Rosúlore ki hoóssa? قل, ai Rosúl, tuñí hoói do manúic ókkolore, إنني هداني ربي، إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. Ai Rosúl, tuñí hoói do. Rosúle hoór, ó manúic ókkol, more mor Robe hedayot goijjé, more mor Robe hedayot goijjé, siratul mustaqimor torof, sida rastar torof ekkán, siratul mustaqimor torof more mor Robe hedayot goijjé. Ze siratul mustaqim ziyán ki, دينا قيما, ziyán ekkán mozbut, mozbut ekkán sida din, ziyán mozbut din, ملة إبراهيم حنيفا, ziyán Ibrahimor millat, ze Ibrahim Allar mikká hanif accíl, eksú accíl, hé Ibrahimor millat. Yíanor torof ki hoór, mor Robe more ki goijjé? Hedayot goijjé, siratul mustaqimor torof, ze siratul mustaqim man yían endilla ekkán din, ziyán ki mozbut ekkán sida din, ziyán Ibrahimor millat, ze Ibrahim Allar mikká eksú hanif híba. وما كان من المشركين, híba Allar loi córik goróyar bútottu no accíl. قل إن صلاتي, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido manúic ínoré. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoóido, Rosule hoór, ki hoór? إن صلاتي, hámaha mor solát, ونسكي, ar mor nusuk, mor ebadat ókkol, ومحياي, ar mor zinda tága, duniya yíanor mazé mor zinda tága, ومماتي, ar mor mout, mui zedin morim, mor mora yó, لله رب العالمين. Ín tamam jahanor zibá Rob asé híballa. Ín mor solát ó, mor nusuk ó, mor zinda tága, mor mora, ín beggún Robbul Alamin Allah. Allahu Akbar. لا شريك له. Allah híbar loi honókiye córik nái. Allah híbar loi honókiye córik nái. وبذلك, e yíanor sáñte, أمرت, more amor gorá giyé, وأنا أول المسلمين. Mui óilum de foóila muslimor bútottún, foóila istislam goríyar bútottún Allar din íbar mazé. قل أغير الله أبغي ربا. Ai Rosul, tuñí hoóido, Rosule hoór, ó manúic ókkol, mui ki Allaré bad di oinno kiyóre Rob talac gorím né ki? Allaré bad di, yaáni Allar kitab ibáre bad di, mui oinno kiyóre Rob talac gorím Allaré bad diyaré? وهو رب كل شيء, Allah híba óiye de hár cisor Rob, hár cisor faloiya, hár cisor Rob óiye de Allah híba. ولا تكسب كل نفس, hár nofsóye kosob nogoré, إلا عليها, illa nofsó híyanor uore. Yaáni hár nofsóye ziín kosob gorér, híin kosob hítar nizor nofsólla, hítar nizor nofsór uore bonibó. Nofsóye, hár nofsóye ziyán kosob gorér, híyan hé nofsó híyanor uore óibo. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ar honó uggúa fuñzá olaye dusára uggúa fuñzáre notulíbo. ثم إلى ربكم مرجعكم. Fítin tuáñráre tuáñrár Robor torof fírai diya zaibó. Ó manúic ókkol, Allaye aijja duniyait táiti Kurán ibár mazé elan gorér, ثم إلى ربكم مرجعكم, fítin tuáñráre tuáñrár Robor torof louṭaiyáre fírai diya zaibó. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Fítin tuáñráre hóbor diya zaibó, ziín tuáñra duniyair mazé ki goijjíla? Ektelaf goijjíla. Allar kitab ibáttu niyoliyaré tuáñra ektelaf goijjíla. Allar kitab ibár ettibá nogoró, ettibá nogorí Allar kitab ibáttu niyoliyaré tuáñra ziín ektelaf ókkol goijjíla, tuáñráre iínor hóbor diya zaibó. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. Allah íba ó zat noó ni, zibáye tuáñráre zominor mazé hólifa banaiyé, zominor mazé tuáñráre tágoiya banaiyé. ورفع بعضكم فوق بعض درجات. Ar tuáñrár baázore baázor uottún dorojatoré uottú gorí diyé. Tuáñrár baázore baázor uottún dorojatoré uottú gorí diyé. Kiyólla goijjé dé? Tuáñrár baázore baázor uottún kiyólla goijjé dé dorojatoré? ليبلوكم فيما آتاكم. Táke tuáñráre Allaye ziín fucá horí, don doulot tuáñráre zeto kessú diyé duniyair mazé, tuáñráre iínor mazé ki goríbolla? Ebtila goríbolla, emtihán goríbolla. Ó báiyain ókkol, Allaye añáráre duniya yíanor mazé ziín diyé, iín loiyaré ki gorédde? Emtihán gorédde. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Táke tuáñráre ebtila, emtihán goríbolla, hone bála amol, ahsan amol goríyaré aiyé, hone Allar hotá maniyaré aiyé. Yíanor ebtila, yíanor emtihan gorédde. ليبلوكم فيما آتاكم, tuáñráre ziín diya giyé, iínor mazé tuáñráre emtihan gorédde Allaye, ebtila gorédde. إن ربك سريع العقاب. Hámaha tuáñrár Rob híba bicí zoldi sáza doiya. وإنه لغفور رحيم. Ar Allah híba bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Ó báiyain ókkol, aijja duniyair mazé háyate tákite Allattún maf soó, Allattún maf saiyaré Allar kitabor mikká aiyó, Allar dinor mikká aiyó, Allar kitab ibár ettibá goró. Ó báiyain, aijja háyate tákite kiyólla Allaye elan goríyaré hoór, Allah híba bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Allaye ki hoór? وإذا سألك عبادي عني, zodi mor mutaallek zodi mor bonda ókkole zodi tuáñttu sual gorédde óile, فإني قريب, tuñí hoói do mui bicí hañsé buli hoó. Mui bicí hañsé, mui bicí hañsé, mui koribor mazé buli hoó. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع. Dhahoiyar dhakore mui juab dom. Allaye hoódde mui ze more dhake, mui hítarar dhakoiyar dhakore juab dim buli hoó. Mui bicí hañsé buli hoó. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Zodi more zodi dhakedde óile, mui dhakor juabore dom. Tóile corot asé, ó báiyain, corot asé, corot ki? Zodi Allaré dhakódde óile Allaré faiba, Allar hotá mano, Allaré zodi tuáñra Allattú magódde óile, Allattú maf soódde óile, Allaré faiba, Allaye maf goríbo, Allaye duaré kobul goríbo, hoótte goríbo de. فليستجيبوا لي, mor estejaba gorédde óile. وليؤمنوا بي, mor ayat, mor kitabor sáñte iman anédde óile. E kitab Allar kalame pak, ibár sáñte Allaye hoódde mor kitab ibár sáñte zodi iman anédde óile, mor dawot, Allaye ze eggúa Kuran ibár maiddome añáráre dawot diyé, añáráre dhaker, e Allar dhak yíanor zodi estejaba gorédde óile, juab dedde óile, Allar hotá iínoré kobul gorí lodde óile, Allar hotá iínor uore iman anédde óile, tóile Allaye hoódde mui hítarar duaré kobul gorím, mui hítarar lói bicí hañsé, mui hítarar lói bicí koribor mazé, yían mor bonda ókkolore fúnai do. Allaye elan gorér báiyain ókkol. Hé hotálla, ó báiyain ókkol, ibá iín Allar ayat. Ó báiyain ókkol, ze Allaye añáráre banaiyé, ze Allaye añáráre hábar, ze Allaye añáráre faler, ze Allaye añáráre moot dibo, ze Allaye añáráre arekbar tulibo, hé Allar torfottún kanun, hé Allar torfottún e Kuran ibá óiyede hedayotor kitab, hé Allar torfottún. E kitab ibá ze añára Suratul Fatihar mazé Allattú maiggí, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, tui añáráre tor siratul mustaqim, tor uzu rastagán añáráre dahái to, dahái do, صراط الذين أنعمت, ze sirator mazé soli giyé de tui hítarare niyamot diyó, hé sirat yían añáráre dahái do, añáráre híanor uore hedayet goró. Ó báiyain ókkol, añára Allattú maiggí, Allaye dhak marer, Allaye hoódde ki, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. E Kuran ibá óiyede mor siratul mustaqim, tuáñra Kuran ibár etteba goró. ولا تتبعوا السبل, oinno subul ókkolor, oinno subul ókkolor tuáñra, oinno kitab ókkolor tuáñra etteba no goijjó. Zodi etteba goródde óile, فتفرق بكم عن سبيله, e mor sabil, mor rasta, mor kitab Kuran ibáttun tuáñrare firka firkar mazé gorí felaibo. ذلكم وصاكم به, yíanor sáñte tuáñrare wosiyot gorá zar. لعلكم تتقون, take tuáñra muttaki boni faro fán. Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor nofsor eslah gorí, nizor nofsore fak gorí, toskiya gorí, Allar hotá iín koumor hañsé balak goríbolla, koumor hañsé boyan goríbolla, koumor hañsé Allar hotá iín foóñsai dibolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.